êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng ênang. Snăn, alum kơ jih jang găp djuê êpul leh bi găp khăp iêk găp dôk đing hmư̆ sang đŭng săp lu Đêm Trăng News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp anei jih êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă, drei ƀuh bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Kyua ya ngă, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei hruê anei, Yuăn klin dôk ktư̆ juă. Yuăn klin dôk mă lăn ala, Yuăn klin dôk mă krư̆ đăl, Yuăn klin dôk mnah mdjiê, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn kơ jih jang, kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă drei, klei Yuăn klin mă pưk hma drei, klei Yuăn klin krư̆ đăl čăm biêng mnah mdjiê drei. Snăn drei ƀuh yơh. Đêga drei tui, đưm amâo tuôm mâo, êlâo amâo tuôm ƀuh, truh thŭn anei, ƀuh yơh. Aduôn aê lač, si ngă, bi mpŭ kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn. Ba wĭt lăn aduôn knuê aê đưm ñu, aduôn aê lač leh kơ knŭk kna Yuăn klin. Si knŭk kna Yuăn klin lač. Yuăn klin lač, ti ala dap kngư čư̆ čhiăng dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc hlŏng miền Nam dhŭng hlŏng kdưr. Mâo 54 mta djuê ana. Hlăm anăn hdĭp êđăp ênang. Trei mđao, hnŭk ênang, êđăp ênang, jăk siam snăk. Ƀiădah, bi tơdah hnŭk ênang, si ngă, mă krư̆ hĕ Y Krêč Ƀuôn Yă, kâo mâo lač ôh êlâo dih. Mă krư̆ hĕ Nai Blang ti Phú Yên, Y Krêč Ƀuôn Yă ti Dak Lak, leh lu mnuih mkăn ada. Msĕ si snăn. Leh Y Pum Ƀuôn Yă, Y Vô Niê. Snăn ñu lač hnŭk ênang, êđăp ênang, ƀiădah si ngă mă krư̆. Sa, dua, si ngă hnŭk ênang mơh, hruê 11, mlan 6, thŭn 2023. Mâo klei mtuh phao ti Êa Tiêu, ti Êa Ktur. Snăn jih jang diih kâo drei ƀuh. Klei boh blŭ Yuăn klin anăn amâo mâo djoh ôh. Anăn jing boh blŭ amâo sĭt ôh. Boh blŭ luar gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn tơdah arăng lač kơ knŭk kna klin, si ngă ih mă krư̆ phung khua pô mtô, phung pô mtô khua sang yang anak Đêga čư̆ čhiăng. Hmei amâo tuôm krư̆ ôh ñu lač. Hmei krư̆ lĕ phung tlĕ dăp ñu lač, ih ƀuh yơh. Snăn tơdah drei ƀuh drei lač, ñu lač msĕ si snăn. Ƀiădah phung tlĕ dăp bi Y Krêč Ƀuôn Yă, khua pô mtô gơ̆ dê, ƀuôn Čư̆ Rnia, xã Êa Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Gơ̆ tlĕ hĕ, amâo mâo ôh. Gơ̆ amâo dua tlĕ ôh. Gơ̆ msĕ si khua pô mtô, kiă kriê biăp gơ̆, sang Aê Diê gơ̆. Krư̆ leh gơ̆ êlâo dih. Hŏng ênoh krư̆ 8 thŭn ti Nam Hà kyua klei đăo. Hruê anei lŏ mă krư̆ dơ̆ng mơh, ih ƀuh yơh, msĕ si snăn, ênguôt snăk. Anăn yơh, Đêga drei iêu. Drei hruê anei iêu amĭ kơ mja ama êmông rông êjai, kčao êjai, Yuăn ngă rông êjai, ƀơ̆ng êjai, rông êjai, kčăt êjai. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Ƀiădah jih jang klei drei ur krao hruê anei, lu snăk aduôn aê ñu wĭt lač. Ih dlăng yơh. Ñu wĭt lač leh. Ñu lač, ih bi mpŭ kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn. Ih ƀuh yơh, djŏ tui si ih čiăng ngă ôh. Aduôn aê lač leh. Đêga jing pô lăn, amâo djŏ Yuăn ôh jing pô lăn ti Dak Lak. Si ngă, ih dlăng yơh. Anăn čư̆ hlei anăn, Êđê drei bi anăn. Čư̆ Jŭ. Anăn êa hlei anăn, êa krông đoh krông sưñ đĭ čŏng čư̆. Anăn ƀuôn, ƀuôn Ama Thuôt. Hlei anăn ƀuôn Đêga drei ai. Anăn drei ai ñu amâo dưi tăng ôh. Ka truh mmông ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn ară anei, ñu dôk bi mplĭt, ñu dôk bi mplŏt. Tơdah hlei pô lač kơ ñu, si ñu wĭt lač. Amâo mâo arăng ôh wĭt lač, mah jiăng jăk drei yơh wĭt lač. Amrik khăng lač kơ ñu, Mi lač kơ ñu. Hoa Kỳ thiếu chính xác, ñu lač ih ƀuh yơh. Thiếu minh bạch, thiếu nhất quán, ih dlăng yơh. Snăn jih klei ñu ktư̆ juă drei, ñu ngă jhat ƀai kơ drei. Snăn ñu kbiă hruê 11 mlan 6, thŭn 2023. Ñu kbiă, ñu mtuh ti Ea Tiêu, Ea Ktur, mâo lu mnuih djiê, dua păn čô, hlăm anăn tlâo čô nhân viên dŏ ủy ban, năm čô jing pôlis. Snăn, knŭk kna klin, si ngă ñu lač, ñu lač kơ drei jing phung pirate, Phạm Ngọc Việt ti čar Mi lač. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah kơ gŭ ti drei pirate, hlei lač, jing Amêrik. Lač, dŏ anei amâo djŏ pirate ôh. Dŏ anei jing dua nah djuê ana. Sui leh ứ động nửa thế kỷ anei. Ƀiădah truh hruê anei ñu mtuh. Ih ƀuh yơh, čiăng lač anei mtuh tal dua hŏ, mtuh tal sa jing drei ƀuh phung Bơdliê, Fulro. Mtuh tal dua anei. Snăn, jih jang klei anăn arăng bác bỏ dŏ klei ñu pia drei jing msĕ si phung pirate. Snăn si ngă, truh ti hruê 24 mlan 7 thŭn 2023. Lŏ dơ̆ng mơh, msĕ si snăn. Snăn drei ƀuh kơ klei mtuh anăn si ngă, lŏ dơ̆ng jing tal dua. Arăng lač amâo mâo djŏ pirate ôh mơh, msĕ mơh. Snăn jih klei anăn, hruê anei si ngă, diih kâo, drei ƀuh yơh, drei thâo yơh, lu ala čar ti êngao hruê anei. Arăng dôk ñu pia lên tiếng ur kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă drei. Ur kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ drei. Plah mă lăn ala djuê drei. Drei jing mnuih pô lăn, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei, djăp jih jang ala čar arăng ngêñ snăk, arăng ăl snăk kơ knŭk kna Yuăn klin. Hlei pô, drei ƀuh phung Đức ăl kơ Yuăn klin mơh, kyua tlĕ mă mnuih dơ̆ng mơ̆ng čar Đức, ñu dlăng kơ Đức ai mơ̆ng mang. Phung Kur ăl kơ Yuăn klin mơh, leh lu boh čar mkăn đa. Kyua ya ngă, Yuăn klin ñu pia sa boh čar mgao ngă tui si ñu čiăng. Msĕ si snăn, arăng amâo ư ôh, găp ni jih pô lah. Bi dah anak Êđê drei, ñu pia lač kơ ñu, ñu lač lĕ, amâo tuôm ngă jhat, amâo tuôm mă krư̆ phung đăo kơ Aê Diê ôh. Ƀiădah jih klei anăn drei ƀuh Yuăn klin si ngă hruê anei. Dôk bi răm, dôk bi rai, dôk ngă jhat ƀai. Amâo tuôm mă ôh ñu lač. Ƀiădah si ngă ñu mă Y-Krêč Ƀuôn Yă. Amâo tuôm mă ôh ƀiădah ñu mă Nay Blang. Amâo tuôm mă ôh mă Y-Pum Ƀuôn Yă. Khua pô mtô Y-Pum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kmiên, xã Ia Drông, tỉnh Đắk Lắk, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn knŭk kna Yuăn klin. Yuăn lač nói một đằng làm một nẻo. Snăn Y-Thiệu lač, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Dŏ anăn jing djŏ, amâo mâo soh ôh. Snăn jih jang klei anăn, Yuăn klin hruê anei čiăng lač, amâo mâo êlan ñu lŏ êbat ôh. Amâo mâo êlan nao ôh. Tơdah duah ƀơ̆ng huă arăng, jing arăng kđăl leh mơh. Si ngă klei arăng kđăl, kơ klei čhĭ mnuih. Drei ƀuh msĕ si adei Siu Xuân, ih ƀuh yơh. Msĕ si snăn. Si ngă ñu ngă. Mă gơ̆ mniê, phung mniê anăn. Siam mniê anăn ba ti čar Arab Saudi. Leh ba tinăn si ngă, yua gơ̆ tui si čiăng. Đa đa brei ngă mniê đĭ, ih ƀuh yơh, ngă digơ̆ jing mniê đĭ. Bi kei amâo čiăng ôh. Amâo čiăng anăn jing pioh mă phung mniê anăn. Čhĭ kơ arăng gơ̆, čhĭ asei mlei digơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn hlei pô gơ̆ lŏ lač, lŏ mgăl, lŏ tăng, čăm gơ̆, brei arăng čăm gơ̆, brei arăng biêng, brei arăng djiê gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ mă bruă, mă bruă Yuăn lač đầu tắt mặt tối, amâo lŏ dưi mă ôh gơ̆ lač. Snăn arăng dưi ih dưi ñu lač đại sứ. Si ngă arăng dưi ih amâo dưi ôh. Msĕ snăn lač. Ya gơ̆ êmô kbao gơ̆ kăn dưi leh mơh, êdeh gơ̆ jhat mơh. Ƀiădah knhal tuč si ngă drei ƀuh. Čăm hĕ gơ̆, bi mdjiê hĕ gơ̆ ƀơi anăn. Ñu amâo thâo ôh kam sa dôk theo dõi leh, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei ngă lộ ra ngoài jih. Snăn si ngă FBI, kam sa arăng dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Hdră bhiăn CPC, sa boh čar čhĭ mnuih. Snăn jih jang klei duah ƀơ̆ng huă ñu, ñu pia gián đoạn jih. Ngân hàng thế giới arăng mdei mơh. Blei điêt prŏng êmông wăng dưới quyền kơ msĕ si ayŏng khua rŏng lăn dŏ Liên Hiệp Quốc. Sĭt sa boh čar arăng kăm, jih jang arăng kăm jih, arăng amâo lŏ ư kơ klei ñu ngă ôh. Msĕ si snăn. Snăn jih jang ñu gián đoạn. Snăn hruê anei, knŭk kna Yuăn klin ñu knap snăk, Ñu blei mnia, kyua kơ klei ñu ngă jhat ƀai msĕ si kơ drei ƀuh dŏ Siu Suôn anăn, ñu bi mdjiê ƀuh yơh. Ƀiădah ka mdei ôh hŏ, lŏ mrâo anei, lŏ bi mdjiê Y-Ngai Mlô dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Gơ̆ ruă đih sang êa drao, nao khăt hĕ boh ƀleh gơ̆. Ƀu gơ̆ ruă ruă sốt xuất huyết si ngă, tlŏ mdrao yơh, các cận lâm sàng chuyển êa yơh, tlŏ artesunate yơh. Ih ƀuh hạ sốt yơh. Snăn krei gơ̆ khăt hĕ boh ƀleh gơ̆, ih ƀuh yơh, anăn yơh drei ƀuh. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam sa, knŭk kna pirat ƀuh lač djŏ, Joster Pi ƀuh lač. Liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác, Iraq, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên leh truh Việt Nam. Anăn jing hruê anei, diñu msĕ si snăn, jing săk mtâo Việt Nam. Snăn tinei mông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing mơ̆ sang đŭng sa blŭ đêm trăng niu dei. Lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang.